Dwi yma yn Canolfan Arddio Fron Goch. Mae'n beth o Gaernarfon, dwi wedi croesi'r bont heddiw yma i sôn wrthych chi am gynllun sy'n cael ei redeg gyn Menter Môn i roi rhyddid i bobl sy'n byw efo dementia. Syml iawn, wrth ddod i'r Ganolfan Arddio yma yn Fron Goch, mae pobl efo dementia yn gwisgo hwn am ei gyrfa, mae'n ffrindiau neu teuluon o'n cadw hwn i pocad. Os ydyn nhw wedyn yn mynd am yr drws, mae'n canu dala. Jyst beth sy'n defnyddiol am hwn? Pa fath o ryddid fydd o'n rhoi i bobl efo dementia? Wel, y bwriad ydy bod o'n gwasanaeth i bobl sy'n byw efo dementia gallu dod yma ac a chydig bach o annibyniaeth a cael y cyfle i fynd rownd fel wrth gwrs maen nhw wedi arfer mynd mewn dibynnu hynna'n dydyn, ond maen nhw'n cael ei gofalu amdano dydy efo'r cynllun yma. A mae'r teitl yma ydy'r un cyntaf sydd wedi cael ei ddefnyddio ac yn osod mewn busnes preifat gyhoeddus, felly mae ar gyfer pobl efo dementia ac hefyd pobl efo anabledda dysgu. A hyd yma, mae yna rei pobl yn ddefnyddio fo. Sut fath ymateb ydych chi'n gael gen i bobl sy'n ddefnyddio fo? Wel, y llon llawn bobl sydd wedi ddefnyddio, maen nhw'n deud bod o yn arbennig iawn, ac achos bod o ddim wedi cael ei mond i ddefnyddio mewn cartrefi preswyl, mae hwn yn rhywbeth, wel, Canolfan Arddio Fron Goch yn un peth, mae o ryw one-stop shop yn dydi. Ddim jyst Canolfan Arddio ydi o, mae yna adran dillad, mae yna gaffi, mae yna le anrhegion ac yn y blaen wedyn. Fedrwch chi wneud diwrnod bach neu bore bach cyfa fan hyn, a mae hwn yn rhoi seibiant i'r gofalwr yn ogystal â'r person sy'n byw o'r cyflwr. Felly, os ydych chi'n byw efo dementia, os ydych chi'n teulu chi'n byw efo dementia, dwch yma i Fron Goch, mae hwn am ddim. It's free to use. Come and have a go.